Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mora dujja Rohingya bái boin, onora beggún keén asó? Añí acá gorí onora ze ziyót asó gom asó. Allah dile añí gom así, onora duar hotá, Allar rehmote. Toi añí aijja onorar samne ekkán video loi házir óiyi, ze video gán niki añí uggwá English, spoken English in 50 days, 50 dinor bútore uggwá English forai diba, aijja day 28, aijja óilde 28 din. Day 28 or mazé añí English grammar, English or kaida foraiyum de. Toi common noun, aijja dahím de añí common noun. Common noun kiyóre hoó de, common noun or kúlasa, common noun or definition. Common noun definition. Toi cúru gorim video gán. SPOKEN, spoken. ENGLISH, English. IN, in, 50. DAYS, days, 50 dinor mazé. Day 28, aijja 28 din. English grammar, English or kaida. ENGLISH, English, GRAMMAR, grammar, English or kaida. Common noun, COM, com, MON, mon, common, NOUN, noun. Common noun kiyóre hoó de aijja ín saiyum de añára. Definition, DEFICNITION, definition. Definition mani kúlasa. Common noun is a word. Common noun hoó de íba uggwá word. That indicate, íba dahá, that indicate person, maincóre, PERSON, person, maincóre, place, zagare, and thing, cizore. Common, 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 NOUN, noun. Common noun is a word. Common noun hoó de íba uggwá word. That, THAT, that indicate, INDI, CATE, indicate, indicate dahá, person, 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 maincóre. Place, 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 AND, and, THING, thing, place and thing. Common noun is a word that indicate person, place or thing. Common noun hoó de íba uggwá word, íba dahá maincóre, maincór namore, zagar namore, ar ciz ókkolor namore. Mani proper noun óilde yián ekkán namore dahá de, common noun beci asé de endilla nam ókkolore dahá de. Common noun or mani beci re dahón. Mesal, example, for example, actor, ACTOR, actor mani hero eriya, film or mazé ham gorí de. INN, inn, inn mani hotel ore hoó de, restaurant ore hoó de. Motlob pen mani holom. Zaga mani yián ki? Zaga, maincór nam, cizor nam. Toi for example, for person, maincólla. Actor, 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 hero ókkol. Police, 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 police ókkol. Police ó beci, actor ó beci, toi yián ólla common, in common. Teacher, mastor. Pilot, plane soloiya. Writer, kitab lekoiya. Toi common noun, common noun kiyólla? Ciz ókkololla. Inn, sorry, zaga ókkololla. Inn mani hotel, station, bus station, train station, plane station. Giya, motlob airport area. Toi airport no dide añí ammá bout zaga ókkol di faijjum. Toi onora buzi bade leki bade din zaga in common noun de yián buzi fadiri. Country, dec. State, state mani ekkán dec. Mondu, Butidong in ekkán state, state. Country ekkán dec, ekkán ekkán state alok alok, endilla area. Toi onora buzi faijjó ela duan area endilla hoiyum añára common noun hoiyum. Toi sain dara common noun for thing, ciz ókkololla. Pen, holomolla, shop, duan, bike, amotto watch mani gori area. Toi añára yala inor mazé ki buzí hoile common noun añárare yián dahá de giya sádharon nam, mesal niki maincór namolla, beci maincór namolla, ciz ókkolor namolla, ar motto dahá de añárare zaga ókkolor namolla, zin niki common. Endilla aró asé, endilla inor area. Toi añí acá gorí de onora e video gán sai kessú hásil gorí faijjó. Ar video gán hár uggwá báiye fafan gorí share gorí diba onora. Toi onorattú kessú sowal táile onora comment box or mazé leki aiba. Toi onora beggúnore añí cúkuriya zanai, ar video like goró, share goró, amotto giya follow goijjó de yiánolla. Toi endilla support goró tákiba. Aijjalla eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.